Ini guys, knalpot DBS KWS yang black. Kali ini saya akan review knalpot DBS KWS. Ini yang gede ya, ini ya baharannya. Terus ininya lasan nih, soalnya kan pot patah, ini patah. Pasti buka malah patah. Semuanya patah, mungkin udah lama kali bautnya. Terpaksa saya sambung, dia lelas. Yang alhamdulillah bisa. Mari kita tes suaranya.